Iti napalabas, agayan ayat da dyan ken Mel. Ket dimteng ti panubok iti ayan ayat da. Gaputan na panen ni Jan ijay Canada. Ket ijayan nga agnaed akadennana dagiti naganak ken kuana. Imbilin na nga rod ken Ben iti taksi agraman ni Mel akaayan ayat na. Naglabas ti aldaw, rimmasayan ti awag ni Jan ken Mel. Nangruna ket adda ti kayat dagiti naganak ken kuana, ama asawa na nga anak ti baknang. Awan matlimad ken Ben ni kadagiti mapaspasamak kadagiti agayan ayat. Kas nasinga dagayem, inakem nga rod ni Benny dagiti sigud nga ar-aramiden ni Jan ken Mel. Ket ita papagayam, adtoy nga rodin tituloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. Napated dito'y puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you. Saan na asumina iti panunod ko dyan na ibaga ni Papa? Amangan ka no. No iti kanayon apa nagkuykuyog mi ken Benny. Ket adda maabel a relasyon. Adayo ama pasamak deta. Ngasingat nga agayim da Benny ken Jan. Ken maysa adda nagkinaryan mi nga uray anyat mapasamak. Saan kami itong agsinawin aglinipat? Taatuyak amanguray kan kuana. Kan nagkarimat nga agsubli. Tapno tong palin at ti Karina apa nagkalay sa amin. Kasano ko mga... Anda na sa ukanyak ni Benny. Apalan na unay ni Jan, taiso inayat ko. Kat nakuna na, no adda kasingin ko, kat arman na. Kaya't nasaw. Diyos ko, adda nga't analimat, arik na kanya. Agyaman na. Kunak mo talaga at ina ko naawagan. Agsakit ko man at talaga tirik na kanakam ko. Hello, love. Kunak mo talaga di na ko nawagan. Agsakit ko man tinakam ko. Pasensya kan. Talaga nga ado di nasigaso kiti panagsangkot ko. Tanas ka nagtrabaho ako. Trabaho? Wano? Sa balin ti asikasun dita. Trabaho. At ako mapay sa bali. Kasla din akong kailiw. Nagchatak pa ng awan response mo. Sorry, love. Talaga nga ado di nasikasok. Kat itala nga makawayaak. Sige, awan mabalin ko. Ang oray short message la kumamat. Ang awan. Sige. Ang mga no makadisturbo akpay. Bye. Diyos ko. Dahito'y ka din. Ti pangrugyan. Ti pagamangkak. Manansalas Residence, hello. Si Kamat Gayam Raste Barok. Simrekan iti trabaho na. Kasta ka di.
Nasaya at mo't Barok. Ha? Nakaamuam iti dayta. Kasta ka di. Wan, dandanin makabulan na ijay. Oh, dayta ti Jack Ammo, Barok. Sige. Baliwam to lang ti umawag no malom. Wan Barok. Kastapay nga rod. Bye. Ay. May samot day jay arasti. Kasano anaamuan na nga awanin ni John dito'y Pilipinas. Kun saan ka di pa'y nagsubli ijay Amerika? Napingat day jay nga agrayo kan Mel. Kat amangan, nuriribukan naman ti anak ko. Ay, saan kulatan nga ibagbaga iti anak ko? Mainayon pa'y aparikot na. Sorry, Mel. No di nakmawatan. No apik di matajak man lang agpay so nagchat. Nimot bene da ito mauawag iti messenger ko. Hello, bro. Kumusta? Hello, bro. Awan pa rin ko dito eh. Si kagid di Namwag ka ni Mel. Naminsan ka kanupay lang yung mawag. Sipot simbangpot ka dita. Kung amin, bro. Kasta nga rod. Ado nga minti na si kasog dito idi simbang petak para iti pagsarka ka trabaho. Kasta ka di? Ket, kumusta kayo mat dita? Suksukunan kan itultulod mo kadimot laeng. Saan kang agdanag? Ikisay mo iti boundary ti taktak mo, bro. Saan na parikot na ita? Agyaman na kiti kinasayaat mo, bro. Wen, saan kang agdanag? Agsubsubali takto, bro. Sige, kastapay nga rod. Bye. Bye. Naamula ko man ni Benny tigapuna. Kastamot ken Mel. Naamukla ko maakasto iti plano da mama. Nasaysaya at kumapay. Asaan ako nga imay dito yung Canada. Girl, I need you. I need your love. Nasaysaya at matla ang tibiyag mo dito, iho. Kita man dagiti kakabsat mo. Mama. Nang runa na maasawam ni Sandra, anak ti milyonaryo, ado ti negosyo da. Adda kaayan-ayat ko yung Pilipinas, mama. Urayon na ti panagsublik. Tanam na maam ka di, basta makasubli ka. Anya? Mabayag at simpo sakbay ang mapalubusan kang agawi di Pilipinas. Masapul ang makaala ka pa iti green card mo. Anya? Lipatan pa ilang ti kaayan ayat mo ako nam. Mas bagay kayo ka ni Sandra. Kanarang ay tibiyag mo, no isot makagasat mo. Kanawan parikot, tamadlaw kung ang gusto unay kan ka. Anya? Apay, saan mo ka di akayat? Baka din na kami kan ni Papam, kadagiti mauding aldaw mi iti dayto abiyag. Saan nga iti dayta, mama? Napat ka diti, kaya ayat mo nga ibagbagam. Ngamda kami anagandak kan kakin. Ti kapamilyam.
Diyan, iho. Kasta mo timbaga na di nag-video call kami. Mano lang nga aldaw na ije no labsam tiyag sao. Nakalipat San ko nga mo nupod no dagitimbaga na kanyak? Narabaw arason. Naglakat imangtad iti ababalaang aminsahe. Sorry, busy ako aso. Di kasday lang no iso. Ay, Taamok, saan kid di arinabi wino inaldaw nga urait ti chat wino awag na. ay san ko nga mo? Saan ko nga amo, Benny? Mapasamak san ti pagamam ka. Mel, Ada hitin, ti maudi apa nagkita mi. san mo siguro? O anya, itulod ka ni Jibalayo, ino dumagas ta pagmerinda. Masapo lang may liwag mo rin tarik nam. Sige man, awagak laangan ni Papa Amaladawak nga gawi. O sige nga ron. Addaan mo ka na pintas apapananta apanganan. Oh, magusto mo lang dahil lugar? Uwan, Benny, kat agyaman na. Anya di kahit mo inuman? Kape? Ati? Milk? Red wine? Sige, mangala ka iti red wine, tapno makaturo ka kadagos no makaawid da. Okay. Barang maiwagsak ko iti apagdarigmat ti may papankan dyan. Anyat kahit asawon ti panaginumoy ti arak dyan. Kuha, mama. Pangikat lang iti dudukot. Dudukot? Kaya't ko ti makaturo ka dagos. Nabanog ak iti trabaho. Nabanog ka nga tawon no, timanen ko nam anobiam ti pakariribukam. Mama, amok nga addan pasugnod ni Melkanyak. Anya ko ba? Ay sus iho, agbalin ka kumapraktikal. Adda dito itinam ay abiyag. Kati ko na mataksi me jay ilakom lang. Anya, Wano, pati nagamit imangiman maneho ako nam. pundar ko day jay, mama. Ananom ko mapay dayjay. Madadaal ton. Saan mat nga ta? Kumatang kantulangan iti sa bali alukan mo. Kan nagbakasyon ka ba di jay? Apagbitlag. Saan ka mo't nga nagdaan jay iho? Ngem kasanon ni Mel, mama. Urayan nak. Mamati ka makauray iti mabayag. Sus, amang ano itapay lang nga kawan mo katin sukat na kan. Saan ang maramid ni Melkanyak ti kasta, mama? Gaputa ay ayatan nak. Agyaman ak ta sinong batam ti awag ko, Mel. Kumusta kan? Nasayaan, Mat. Sorry Rusty. Ada kami kadagiti gagayam ko iti may isa cousin. Kasta ka di. Baliwan to kumanti umawag. Nasaysayaan siguro, no di na kun awagan. Tagsaysayang ka lang iti oras. Sana sayang ti oras. Basta si katigapuna, Mel. Ngam imbagak matankan ka. Nga awan mauray mo kanyak. Taadan ka ayan-ayat ko. Ngam adda iti adayo. Adda ijay balasyo taaw. Anya ko ma? Namnamaam ka dipay, asubyan na ka. Mangasawan iti sabali dayay. Din tumaaramid ni Jan Tikasta. Sige, bye. Naatap ka launa, Mel. Ngam sanak pa'y amaawanan itinamnama. Masapol asyak ti pagtinagam. Girl, I need you. I need your love.
Kunak numabayag kayo pa, iha. Saan, Papa? Nagpalabas kami lang iti oras kan Benny. Ang kasanon ti pa nagmaneho na. Awanin birok na. Adamot na napasadaan na, Papa. Kat ti boundary na, iha. Imbagak, ano anya ti birok na ita, kukwa na laeng. Iha. Mababa inak nga rudan kan kwa na. Awan anyaman na kung kuna naman. Gapuman laeng ka no itigayem na. Gapo iti panaggayim da. Wano. Ano yan, Papa? Sige, Papa. Medyo timalabti na inom ko a red wine. Maturog ako. Sige, iha. Good night, Papa. Saan naklakit ding agbidot? Nukas to'y laang. Saan nga umadayo? Tipat-tapatak amadaan to ti relasyon dagiti dua. Mr. Handsome? Sandra. Pingata ka dito eh. Ma'am Sandra ko na kuma. Natural. Papakti boss mo, Mr. Handsome. Wan gayam. Papamgayam ni Mr. Garcia. Naawan iti panonot ko. Can I invite you, Chan? For what? Pangawisam kanyak, madam. Kuya ganak lang at dinner. Kan mabalin ka di? Just call me Sandra. Sandra Latan o saan na madam? Ha? Oh, di mo ko na napagkatkitam ti awis ko. Saan na ka narwa mamapagpabaynan? Okay. Lapasak lang to report ka. Mabalin, madam. Sandra. Hanan, never mind that. Mapantan. Nagpasan ti working hours mo. Sakton ti makamo ka ni daddy. Okay. Kasano nga ta mapagkadkadak dito nga anak ti boss ko? Oh. Apay kita nakitikas ta dyan. Napinta sa kati? Oh, come on. Ibagam ti pod no. No saan, gumurakan ka. Napintasa ka di siya. Oh, yes. You're so beautiful, Sandra. Oh, I like it. I like it so much. Dahil tati premium. Sandra. Amang ano kurang pa eh. Kat, iti lipstick ka. Anya? Saan lagay mamang sukon kan mangitulod kan kater aramidan ni Benny ha, friend? Rumrumor kayo pa'y gayam. Sagpaminsan laang mat. Aya? Kayat ko lang ti makailiw-liwag, Charmy. Naibagak matin kan ka, ti parikot ko kan dyan. Awan gayam. Anya, kumusta mo ni Jan? Timayab amin ng akarina. Anya? Nakalipatan. Naras-rasay pa ng kwaresma when nanginang aldaw ti panagparit na. Hoy, daytan tirigat na, friend. Inapuno na. Marigrigatan ako na mangilamlam mong itirik na. Nangrunakan pa pa. Friend? Nasakit una itinakam ko. Linipat na ako ni Jan. Saan mo't nga ta? Marik na, Charmy. Saan pa kasi asigod ni Jan ang makisarita kanya?
Ngam ita. Maritnak. Analamlami ispayan ngam yelo. Ano niya? Oh, apay anak sardeng ta dito eh. Kunak no, itulod na kon. Ag-dinner tapay nga muna. Tapno makainanakan doon, masumangpot ka. Awagam lang ni Sir Claro, ag-dinner tan. Okay, sikati makaam mo. Ngam, ama nga no, sapsapulot ton da ito eh. Niya kumatidagas na. Kansus, magastusan kan Irigrigat mo nga agpaspasada iti taksi, kalpasan na. Gastusam lang kanya. Awan na niyaman na. Di gastusin dati boundary. Rabak ko lang. Ori katawan mo ten di kapsat ko atultulungak. Nakaturpos mo ten di buridak mi. Okay, sikat makaam mo. Nagsingpat ka kabsat, Benny. Man o ti kasta. Wen, awan mabalin. Kan may sa, at dapat mo't may duldulin ko rekas kasano. Siyempre, kasapulan na tamo ti savings. Uwan tasaan tayo nga amo ti emergency pagkasapulan. Gusto ka. O sige, mabit lang. Lukatak tiri daw ditayan mo. Saanan? Si kakit di man. Mala, dumsaag tangaruda. Sorry, Rusty, iho. Awan pa'y ni Mel. Diyak mo, noan niya nga oras asumangpat. Amangan no nag-overtime. When no adda na panandakan, Benny. Ti taxi driver amang suksokon kan mangitultulod kan kwa nagayim ni John. Ti kaayan-ayat ni Mel. Wan, iso ti mangsukon dito'y balay, nusumrak kan isumat lang ti mangitulod, iti malam. Wan, iho. O, sige. Bye. Nagdagulit mo tanday jay Rusty. Diyak kumarabang nga ibagati kas jay ngum. Nasaysaya atin numamon na. Nga adda mangitultulod kan Mel. Adaw mauawag iti cellphone ko. Timot gayam anak ko. Hello, iha. Ayan mo. Papa, medyo maladawag basit asumangpat. Ngamin, ag-dinner kami kin Benny dito iruar. Di dagmatan orayan amang rabi eh. Sige, iha. Hala, aganad kayo nga rodwan. Wen, Papa. Bye. Bye, iha. Saan nga ta ang magastusan ni Benny? No kanayon ti panag-dinner da itiruar. Gananya nga ta ti kay papananday tangar aramidan na. Amangan mat. Nupod no atalaga ti atap ko. Nga adda korsonada na dayjay iti anak ko. Nagdagulit mo tanday jay Rusty. Diyak kumarabang ibagatikas jay. Nasaysaya atin
Numaamuan na nga da mangitulod-tulod ken Mel. Adaw mauawag iti cellphone ko. Oh, di mo't gayam anak ko. Hello, iha. Ayan mo. Papa, medyo maladawak basit asumangpet. Ngamin ag-dinner kami kin Benny dito Ruar. Didak magtanurayan namang rabi eh. O sige, iha. Hala. Aganad kayo nga rod, Juan. Wan, Papa. Bye. Bye, iha. Saan nga ta ang magastusan ni Benny? No kanayon ti pa nag-dinner da iti Ruar. Kun, anya nga dati kay papananday ta nga aramidan na. Amangan man, nupod at talaga ti atap ko. Nga da kursunan sa dayjay iti anak ko. Sa bagay, no bilang, awan makitak adakas na, no lakit di, tagkagustuan da. Nang runa ka, nasa kanyak ni Mel, anak kalipatan ni Jan. Iso aday tuyon ti kunkunak idi. Amangan, no addasan anasayaat, apagbanagan ti ayan-ayat da, no umadayo ni Jan. After our dinner, kahit ko kuyugan na kita'y bar for a drink. What? Yes. Don't worry. Siyak del gastos. Ngam, Oh, di mo ko na napagkirkit ang tiyawis ko. Oh, sige. Kaya't mo, gumura. saan? Okay. Nuday tati ko nam, Sandra. Makaturog ako. Awan. Talaga ajak mauray ang tiawag ni Jan. Abay. Anya ti mapaspasamak kat kwa na Jay. Nakurang pailaang ang makatawan na Jay. Nagpalpaliwan. Nalipatan na katalagan sana. Hindi nalaam mo. Nalausin ti iliw ko kalkwana. Diyan. Sapay na ko ma. Tadit tumapasamak ti pagbutbut na. Aditan ton, agkita pa'y. Langgayan na kami no. Sorry, angam, adapay sir na kwentong bigat. Di mo pa kadanagan ti trabaho. Siyak ti makam mo, kini daddy. Anya, Yes, hon. Come on. honey, Yeah. Di ba ka kan katipod no?
I love you. Anya, And I want you will love me. Kahit ko, ayat anak mo. ay Diyos ko. Kasano da ito yan? Kasano pa ni Mel na mailaw anak iti da ito amistisa? Come on. Why look at me like that, hon? Nabartek kan, Sandra. Saan mo nga amo ti sasawam? Ay, amok. Sana ka pa na Bartek? Come on. Join me. Sa balimat dati a babae. Napigsa ti sulisog na. Jackson madairan periknak. Abos ta mailiw akong ken Mel. Girl, I need you. I need your love. Nasayata nakaringkan, iha. Addan ni Benny dita salas nga agkapkapi. Wah, sorry papa. Sa anak mo na nakapuon. Agawam nga rod ti agrubat, iha. Uwan papa, pakibagalaangin kin Benny nga aguray biit. Sige nga rodan. Bumangon ken agrubat kan, iha. Ag-shower akla ang biit papa. No, nakababain nga agpayson kin Benny. Oh. Ada ka di parikot? Ha? Kwa, Benny. Awan. Saan ka kuman nga agdibakpay? Amok. Ada parikot mo. Saan ka kumaabumdang amang ibaga kanya? Basta dalaki di may tulong ko, ipai ko. Tsaka mo. Narumbang nga ibagakan ka na ito yung sa akin. Ibaga malata. Adak dito ay asidadaan, mang tarabay king ka, Mil. Madanagan ang ngamin. Mas daawa. Tasaan matan nga umawawak. Di pa'y agon lainan. Ay, kunakon kita. Tauray siya. Di nakpay na awa-awakan. Sapay lang uma. Tasaan ang mapasamak ti pagdandanaga. Anya man data. Amang lipat, tigayam mo. Amok no kasanot pa na kay naking ka. Angam. Data lang. Saan tayo nga amo dagiti dumdeng asulisuging ko anay dyan? Day tangar di pagbutnak. Amok. Moderno launay. Wano liberated dagiti babae iti. Mailawan. Budno. Saan tayo lang amo? Ngayon sabay lang uma. Tasan to ang mapasamak dita. Nay. Adatan niti opisina. Baliwan tan no tek sarita no malam, okay? Sige. Agyaman nagitian anos mo No awan ka lang ata apang kasak ka dagitoy. Saan kun nga amo? Diya kun amo. No anya ti mapasamak kanya. Anya nga tati oras yan. Aldaw sa amat. Hay. Saan nga iti kwarto tiyayan ko? Anya na ito eh. Awan kawas ko kat ni Sandra ti aday ti abay ko. Han? Anya ti kayat asawan da ito eh. Yes. Embrace me.
Anya ti kahit asawon da ito, Sandra. Anya ko mo. Nakay tata, naturo. Ngam, Don't worry, Han. Sana nagbabawi, tinapasama ka data. You're a great lover. ngam, Han, awagak ni Daddy. Iba ka kasaan ka asumret. ngam, Hayat ko, agtalinay ka dito'y kondo unit ko ngagmalam. Kan, agpat nagkanto pa, okay? Diyos ko. Ni Mel, kasanong kilap ko. Agbasol akong kenkwana. Idi pa'y larabi ingaw awagan ka, iho. Ayan mo ka di. Saan ka makontak? Mama, Imbag ta nakontak ka ita. Apay, sa dino tayan mo? Nagturugam? dakila parikot, Mama. Anya day ta aparikot. Apay, anya ta pasamakin ka. Saan ka nakasangpot dito'y balay, idi rabi Nagbasol ako ni kaayan-ayat ko. Oh, Kasano pa ita ni Mel ang mga oray kanya kiji Pilipinas. anya ti kaya't masawan, iho. Adda kita dito yung condo unit ni Sandra, Mama. Adliya. Inawis na kiti dinner. Kalpasan na napan kami itibar. Mhm. Pinilit na ang naginom. Mm. And then? Kat, dito yung matgaya man na naturog. Oh, awan parikot di tayo. May sa ti solusyon. Anya, Mama. Agkasal kayo ka ni Sandra. Anya. Makuna ka nagasat kayo. Baknang ni Sandra. O ni kaiha ni Sandra. Ang Mama. Awan, ti ado pa'y agam iho. Nilaeng Sandra, ti kakaiso nang agtawid ka dagiti kinabaknang ni Mr. Garcia. Sige. Awan rin pa nga pagparikutam. Asikaswab kit din ni Sandra. Bye. Girl, I need you. I need your love. Agyaman nagtadakan, iha. Sorry, Papa. Naimasan mi matan ti naging inistorya ken Benny bayat ti panangan mi. Di kam napuutan ng ti oras. Awan pagdanagak iti dayta. Basta mo nga isot kaduam, iha. Uwan, Papa. Kaskan tiyan. Natalgadak no kadwak ni Benny. Very gentleman. Okay, iha. Ang ni Rusty, kasanumot day a doktor. Nagdagulit. Uwan nga rod, Papa. Awag nga awag. Kit damdamagan na ka, no adda ka. Saan mo ka no asungsung-batan ti awag na? Makauma nga min, Papa. Nagdagulit di at tao. Kahit nang tupay asukunan nakakano. Anya? Amo na nga awan di dyan. Kat iso kanon timang sukon ken ka. Iso napilitan nak anang ibaga asukunan ken itulod na ka ni Benny iti opisina yo. Gat, anya ti kunana, Papa. Diyak kayang ti sumurot kan kuana. Ang nupay kasta, iha. Kasaritam anasayaat. Saan mo apakpakitaan iti madi? Taamangan,
Nanyakit din ti mapanunot na nga aramidan ken ka. Nimot dyan dahi ti umawag. Bagman ta nakapanunot na umawag ti loko. Hello bro! Naimbagman ta nakalagip ka? Sorry bro, ano ti parikot ko. Imawag ang taday bagak. Anya dahi ta? Nakaikad din akon. Boundary hulugan mo ti taksig. Anya? At damin dakila parikot ko bro. Wala nga. Bali hulog mo ti boundary. Seryoso ka? Wen bro, ikat baliwak to ti mawag. Basta isurat mo amin na may hulhulog mo. Sige, bye. Bye. Ne. Anya ti kata sa unid dyan iti deja. Apay, awang ka din panggap na ngagsubli. Kaya hindi ko na naaparikot na. Anya nga tatima ko na ni Mel no ibagak tayo ito ikengkuana. Kan, apay, nagre-rindang atake ni Jan. Hello, iha. Papa, ag-dinner kan tulatan. Maladawa ka sumangpat. Adalaan papanan mo kin Benny. Ag-dinner kami tumutin itirwar. Sige, iha. Sige, Papa. Bye. Bye. Kanayon lata ti panagkuykuyog da. Ada nadlaw ko ken Mel. Di na minsan. Kas na nagsangsangit ti anak ko. Diyak lang madamdamag kinkwana. Damagik tuman. At nga ta saan daan nagkinaawatan kin dyan? Kumusta da nga tamot tan? Saan ko la amalagip ti agdamag kinkwana? Are you not happy, hon? Oh, come on. Among, naidumdum matiratsak ko. Nakasao ko ni Dad. Anya timbagam kinkwana? Kaya't ko nga kasartan. Anya? Yes. Kadi kang danag. Saan ka nga gastos o resinti mo? I have money. Siya timaka mo. Please, di ka nagkadkad, okay? Something wrong will happen, nagkadkad ka. I love you very much. Kat na din nag-ikasar, I will kill myself. Sandra. Kasta ti panagayat ko ken ka. Ngem kasanong ni Mel amang uray kanyak. No niya din bagak, aramide. Kasanong dagiti karikan ko nagagsupliak. Tapno tong balag dagiti karik. Nagpinta sa boyan tililan nagtiinit. Saan ka ni? Uwan. Kat, dito ti kanayon mi nga umayan kan dyan. Sakbay nga itulod na. So, malaglagip mo ni Jan asog na? Uwan, Benny.
Amok, adi na kun malaglag ipay. Aday bakaking ka. Iso nga inawis kang imo na titay. Anya dayta? May papaniti. Saan ko ngamin nga mo, no? Anya talaga ti kapuna. Anya dayta? Nilakla ko ni Jan ti taksi na kanya. Anya? Apay ka no? Saan ko nga mo? Kaya't nasawan. Awanan panggap ng agsubli. Saan ko nakasarita ahos to? Ngam ko na. Boundary hulog ka na. May maisa ti kay papananday ta, Benny. Awanan panggap ng agsubli. Kat puno lakit di ti atap ko. Kan nagparik na kanyak idi. Aday di ti maudin apa nagkita mi. Anya? Apay anaaramin na kanyang tigas to'y, Benny. Insangkir ng tiwalo na inabakag. Ako no adaman gapuna akas na tipanggat na. Saan ko nga mo? Ang bayam ta kasaritak to. Ag-video call kami. Uray saan? Urayam nga iso ti agchat kan ka. Mahapay. Apay anaaramin na kanyang tigas to'y. Ayanda, nagiti ka rin na kanya. Sige. Ibulos mo lang di sakit din ka mo. Gampang asim. Saan kumaada ito itipang dadaalam itibiyak mo? Gansan tapay nga mo. No anya at talaga ti rason akas jedim baga na kanya. Awanin sa bali a rason. Adan sa bali nga'y ayatan na. Nagrukot ni John, Benny. Saan ko pulos si Pangarop? Hey, agbarbartot ka manan. Uminom ka no kayat mo. Bayan nak lang. Okay, uminom tadwa. Naman niya ka titi parikot mo. Awan na ti parikot, titi kasarta. Saan na dahi tati parikot ko? Anya nga rod. Tinobya ki Jay Pilipinas. Anya? Come on. Lipate mo tayo, Jay. Idi ka ano man saan mo na masublian. Anya? Awate mo na datati na ituding ditong kalmaysa. Okay? Forget that woman. Ay ayatak ni Mel. At dakarikan kwa na nga orayan na ti panagsublik. Asino ti napimpintas kada kami? Asino ti masbak na? Saan amarukod ti ayat babaan kada kita? Ngemkit di. Agubog di ti puso. Adula amin. Saan ka amabiyag kanaragsak kita noon kwartam dyan? And it's final. Agkasalta. Lipate mo hindi dya babae. Anya? Tanong ko naman makasubli ka pa eh. Saan? Saan ka palubusan? Sandra. Diyak kaya tamapuko ko itibiyag ko. Kat no panawan na? Agpakamataya kasi ka tigapuna. Anya? Awate mo na data, na ito din ditong galmaysahan. Okay? Forget that woman. Ay ayatak ni Mel. At dakarikan kwa na nga orayan na ti panagsublik. Asino tinapimpintas ka na kami? Asino ti masbak na? Saan amarukod ti ayat babaan kadagita, Sandra? Ngemkit di.
agubog ditoy. Ato la amin. Saan ka mabiyag naragsakitan no awan kwarta. And it's final. Agkasalta, katlipatang manday siya babae. Anya, Tanong ko na makasubli ka pa eh. Saanan? Saan ka napalubusan? Sandra, Saan ko kaya tamapugaw kay tibiyag ko? Kat no panawan nak, agpakamatayak asikati ka po na. anya, Tilang may pagakan ka. Saan ka ngagbapawi ang mangikasar kanya? Tasyak lang kagtawid, iti amin na kinabaknang ni Daddy. anya dahi ti anaaramidak ken Mel, mama. Iho, lipate mo day jaya babae. Nag-asat kakit di maasawam ni Sandra. Ngem saan ko nga ay ayaten ni Sandra, mama. Masursurob to gayatad, iti padaklabas ti aldaw. Saan ko nga mo? Nga magsakit laki di tinakim ni Mel no maamon na daytoy. Wan, mabaling ang sakitin akam na. Gamitin amo lang rin iho. Nagado ti lalaki iti Pilipinas. Mama, Makuna ka nag-asat ka unay iho. Ngamin, anak ti milyonaryo dito'y Canada ti maasawam. saan lang nga kwarta ti makaparagsak iti tao? O ba, uday tapambati. Nawan kwarta mita, saan ka naragsak? Ta saan mo abagatang ti anyaman na kayat mo? Saan ka makapaniti kayat mo apapanan? Sa balin tinagari ka ta kayo. Inadipin na kayon ti kwarta. Saan tiyan? Saan na kasta? No di kat praktikalaklaan. Mauatam ka di ti kayat ko asawan. Apay, sino ti saan na makasapul iti kwarta? Alaman? Ngitaman pa'y. Nakalagip ka manen. Konak mo talaga di nakamamamon when lumalagipan. Bro, kumusta kayong dita? Saan nga okay? Nangro na kinimel amang uray iti awag mo. Dakila parikot, bro. Apay? Sika lang di pang ibagak iti dayto eh. Tadyak amo no kasanong ibagak ken Mel. Anya kami dayta. Bro, jak naliklikan ti anak ti boss ko mistisa. Anya? Gemjak ay ayatan. Genjak nagayatan ti napasamak. Katita, di na kon palubusan nga agawid dita. Nabartag kami kat naladawan iti madugtalak. Ngay iti gayam kwarto na tinagturoga. Kasano nga roden ti kainayat mo? Pangasim, saan mo pailang ipagpaga? Pangdamnamaan pailaan? Pagurayam iti awan di tao? San ka di amasyan dyan? Kunam ngay ayatem. Ngam apay nga impaayam iti pagsakitan tinakam na? Anya nga ro ti aramidag. Nabartag kami adwa. Ket di nakaputag. May sagayam a kwarto tinagturugan mi. Nalupoy ka dyan. Sorry. Kernal Pasen. Ay. Jak matten maliklikan pa ni Sandra. Adda pang tana kanyak anu jak ikasar. Ket telen na tibiyag na. Ket siyak ti kapuna. Awagam kat si ka mismo ti mangibaga kinimel. Kat nuan niya ti baga na king ka. Awatam, ta si ka ti nagbasol. O sige, awagam mon. Awan mo't gayam sir-sirbim. Manangalilaw ka. Girl, I need you. I need your love.
Apayan pa nakakastoy, Papa. Awan mabalin. Saan kumaaday ta ti pangdadaulam iti biyag mo? Cheer up. Agmubon ka, iha. Ayatak din yan, Papa. Ang di namit inikkan patag, day tanga ayat. Anya nga ro di maramidam. Papa. Agyaman kakit di. Tanaw mo manasapsapa, ti kinatao na. Kasanon no nakapagkasar kayon. Salukun na ka. Saan ko nga mo? Nubulis tinakam na anang lipot kanya, kuino niya. Anya ti kayat mo asawan. Pinikot na kiti. Kuino, impamuspusan tagi tinaganakan ko, ana. Anya? Kahit ko nga iso kumati mangibagaking ka. Tadyak kahit ng ibagam at dadaulit ti kayim ko. Kinapuno na. Kagkurak iti naramit na. Benny. Kumakit saan ka ngagpanunod iti dakas kontra kanya. Diyak kahit ngagpanunod ka iti sabali. Ang naman. Saan nga taan na saysaya at nakontakan nga muna. Bueno, ag-message ka iti account na. Urayon, no niya ti sungbat na. Anyaman data. Saan ka agdanak? Ibagamon. Anyaman nga ibagam kanya kita. Patya, Benny. Nga ta? Uwan. Anyaman data. Kasanuman kasakit. Awatak. Nga ora ibagak nga dan sa bali a babae ti biyag ni Jan? Nukasta. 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 Puno ti atap ko. Puno. Di na kanon naliklikan ti babae. Ibkas mo lang. Saan kang tanak? Adda dito'y asidadaan ang mga ntingay-ting ka. Kanayan na nga ibaga. Adito agmamautayat na nga ipahin na kanya. Tiyayat. Nga insagot na kanya. Maapay. Apay anak na ka na sulisong itiday siya babae. Sigun kan kuan. Nakainom da ka nung agpadpaday ti daya babae. Kat nakigtot langan idi makariing ikagsapa. Tagkatag damaten. Katita dinan maliklikan. Tapa ikasaran ti babae. Kadamom ka di? Anak tibos na ti babae. May sa amistisa. Pinoy tama na, ken Amerikana ti ina. Baknang da ka mo. Uray pa'y. No talaga pampanunutan na nga na relasyon mi. Inaramid na amin. Tapno mapagkagkada na dahil babae. Dahita ti saan ko nga mo? Narukop hindi Ayan nagiti ka rin. Ayan nanti ko na adin tumarsa ngayon.
Oh, apa yan anak ko? Anya ka di tinapasamak, Benny. Sir, Anya tinapasamak. Nagapa kayo? saan sir? Yak tumarami dita. Ngam adda nga minamon na. Anya dayta? Isumad lagay masan nga mabawagan ni Jan Kengkwana. Kenura siya. Tada naglawanan na ababae hijay. Anya? Kat day tati nagsangsangitan na. Nimbaglangan ta na pagkalmakmat langit ay. Pasensyan sir. Napan kami pa itigid di bye-bye. Kit ijang imbulos na ti sakit tinakam na. Hala, agyaman akbarok. Naimbaglaan ang taadda ka. Awan parikot. Agayam kami. Ken ikarik. San kunto abay-bayan ni Mel. Tanapatig unay agayam. Sorry, honey. Maawatan ka. And I know. Amok nga'y ayat ng tinapanawam di Pilipinas. But I love you so much. Sandra, Italangan na gayata kiti kastoy. Ipatay ko lakit di no panawan nak. Saan ka ngagdanag? Aramidag ti amin nakabagalak tap na maayat nak matlanan. jakam mo. Saan ko amay kari? Juan, I know. Awan rik nam kanyak. But, aramidag ti amin tap na maayat nak. Just give me chance. Ikanak lang iti gundaway, okay, Han? Kas na kunak. Jak may kari. Ket no di kan tulat na masursuro nga ayat yan. Sorry. Sabi ko mata maawatan nak. Ay, aasimot ti anak ko. Nagayat itinapudno. Impaay na amin, apanagayat na itidayjay a tao. Ang apay akastoy, tinaisubadkin ko na. Diyos ko, ipaayam ko mapay, itinaan anay akirad di anak ko. Saan mo kuma abaybayan? Maibturan na kumada ito adimtang itibiyag na. Anyamatan tigasgasat ti anak ko. Maasya naglaunay kinkwana. Awate mo ti kinapudno, iho. Saan mo na baliklikan, Isandra? Patsyak agbali na napudno nga asawakin ka at ay ayatan na kalaunay. Dahi tati na ibaga na kanyak. Ngem ni Mel ti pampanunutek mo ma. Tagbali na kadakis kenkwan. Di pa, Timon. Talaga kasta tibiyag. Saan nga amin na kayat tayo kat mapasamak kan magunod tayo? Mama, Kasta tibiyag, iho. Ado na kiti pasamak, asaan tayo namnamaan na mapasamak. Talagito'y kat saan tayo atanggal? kaasimat ni Mel. Amok nga ay ayatan na kunay. Makabirok tumatlang iti sa bali. Kat ininot matlang ang maawat na tinagpanagan ti ayan-ayat yu. Kat sika, ipamaysam mo ti panagayat mo, kanimatang mo, kini Sandra. Girl, I need you. I
your Agyaman at Benny. Noawan ka lang at amangan andingay kanya. Saan kong amo? Amangan no, naglemes ako di tabaybay. San mo nga ramitin na ita? San pa ya kanibusanan ti Lopong? Nalabit sa nadakay tin ituding iti tunggal may sakin dyan. Pati ka dumtang ti lalaki ang maikareditan na sinaw ngayad mo. Adapay ni Dr. Rusty nga gayat law na king ka. Diya ka mo. Saan ko na kayat? Diya kon kayat di masaktan pa. Saan mong iba ka ti kastran? Patya ka adumtang daytaan ay kaliparakin ka. Siguro. Saan ako namang namnama pa eh? Saan mo apukawan tinamnamam? Patyak ano nasukat na pusom itinaga ni Ayat. Ayat mo't lang ti mangagas. Siguro. Idi umanayo ni Jan. Nagparignan kanya. Katpimot no. Saan ang agsubli? Tapno tong palan na ti may sa akari. Kari ni Ayat. Adin to agmaumaw ako na ana. Ayan na, tita Karina. Awan pa'y makataon na ijay. Nakasarakan iti sa bahi. Ngam sigun keng kuhana. Di na nalabanan ti sulisog ti anak tipos na. Di ko namkiti. Talagang gusto mo't siguro iti daya babae. Tauray nga ta, anya ti aramidin di babae. Talaga alapanan na. Ang amala. Anya man tinapasamak. Awanan maaramidang. Nalapit. Husto ti ko na. Naituding adita ti pagpatinggan ti amin kada kami kandyan. Sige. Dahil ti kasayatan nga ramidam. Aklo nam ti kinapudno. Ngimkas na ko, nak. Patyak adumteng tumot langking kati ayat akatukad. Tinapudno nga ayat mo. Diyak pulos namnamaan akas iti pagtungpalan mi kandyan, papa. Anak. Masapul nga aklo na. Nga uray kasanot kasakit na. Anagbanag nga upaw amin nga arapaap mi atwa. Napanandi ka rin na. Nga urayag ti panagsubli na. Tapno tungpalan na tinagtulagan mi. Ti panang tungpal na iti ka rin ang agsubli. Tapno buklen mi ti may sa pamilya. Anag kari akmat. Nga uray anyat mapasamak. Agur-uray ak. Adin to agmaumaw ni ayat nga impay ko kankwana. Awan kaimbagan nga ramid. No diti mga klon iti kinapudno. Adi kay agkagasat adwa, iha. No pa'y nasakit pa pa. Talaga akas tati aramidag. Aklo na tikin na pudno. Diyak mo. Aging kaano ang may turak ti saam na. Kabaalam dayta. Saan ka kumang agbalin analupoy?
kang runaan iti amin. Kidawem ti panarabay ti Apo. Taisot mangtedkirad ken pigsam. Amang saranget kadagitoy apan nubok iti biyak. Uwan, Papa. Talaga akasta ti aramida. Nangala ka iti bakasyon mo. Kat mapan kayo ken Benny ijay Boracay, anak. Uwan, Papa. Ngam awan makaamo akadwak ni Benny. Anak, Kayat ko ti agaliwaksay. Barang mailiwliwag ko ti dagasen iti barukong ko. Kasalang amin mabriat no malagip ko ti nagbanagan ti ayan-ayat mi kan dyan. At sapay ko tamapunasen amamin pinsan ti sa anay palay iti puso. adaking kadayta. No dayta tinamnamaam, kapagsayatan. Saan kalapdan, anak ko? Agyaman nak, Papa. Dua kami lang kan Benny. Katwa na. Awan mo't siguro ti dakes na. Ang adaman damagag. Anya tayo dyan, Papa? Ada ka din relasyon nyo ken Benny. Awan, Papa. Dinto pa'y agar-aram ka niya. Kasta? Saan kayong agdanag, Papa? Agtalakak kini Benny. Okay. Si kamot kit diti makamamukin ko na, iha. Uwan, Papa. Awan sa bali ang maibagak, anak ko. No bilang man laeng, paborak kinin Benny, nga isot mangagas tita sugat ti pusom. Papa? Patsyklaunay, no ayat ti nakasugat dita pusom. Ayat met laeng ti mamaglunit.